Na thlarau hell ihsi van thlen a duhtu Pathian cun ziangtinkim ih hmuingil ih kan um hi a duhdan a si phot mai. Pathian min sunglawi ko seh. A poi zetmi cu Laimi hin thlarau kan ti ve tein rau zet ih co kan tum ih Pathian thu kan rel ve tein Pathian thu timi cu thi hnu thlarau thil dingah kan ruat tlangpi. Asinain Baibal ih in zirh dan kan zoh asile cuvek a si lo. Pathian ih thutak cu taksa, thinlung, thlarau ah pumpuhlum ih thluasuah kan conak, pumpuhlum ih kan hmuingilnak ding hrangih Pathian ih in pekmi a si.